santai. Di rumah kan. Kesa. Ashley Ian, Alif Zain, Awang Sulfala. Okay. Geli-geli. Wah, kita mulalah. Alright. What's up semua orang? Apa kabar? Terima kasihlah kerana datang malam ni. Welcome to Sip Sip with Egan. Season entah berapa, episode entah berapa. Tapi ada special sikit lah. Special banyak ini malam. Kita bukan live di studio, bukan record di studio, kita live. Ada audience. Coba coba pen sikit deh. Nanti saya pinjam mobil. Peno dia. Yo. Ui. Jarang-jarang nih. Wih, ramai bah. Saya pun mau video. Ini hebat nih. So kita ada audience, semua pun kawan, UMS, Borneo Comrade. So thank you lah. So malam ni kita punya perbincangan, kita serius-serius kan santai-santai nih? Santai-santai. Ya. Santai-santai ya. So Kita bersantai. saya di-briefkan yang kita punya cerita ni pasal music scene lah. Sikit-sikit lah music scene pasal what lo? Okay, kita ada Brian di belakang yang bikin kopi. So okay. Kita mau cerita-cerita sikit pasal spinning, reggae, record collection, kambai, sikit-sikit pasal music scene KK, dan tengoklah apa yang kita boleh melarat sekarang. So yang kita tahu sekarang KK memang ada banyak talent. Kita ada orang-orang macam Elika Paujin, kita ada orang-orang macam siapa lagi? Band Estrange gitu-gitu yang sangat well known lah. But ada a few people yang saya boleh cakap macam perlu ada key role untuk bawa kita punya music scene pergi level yang lagi atas, lagi luas. And these kind of people macam tidak berapa kena highlight bah. And most of them are underground. So sini kita ada Ian. Hai. Ian. Selamat malam. Kita ada Alif Zain. Ian dari Kambai Records. Half of Kambai. Awang Sulfala. Okay, Awang ni dia ada satu role yang saya rasa dia pun tidak sedar yang sangat-sangat penting nih. Nanti saya akan kacau dia. Ya. Perlu dikacau. Okay. Kita kasih bagi dong masa untuk perkenalkan diri, sejarah sikit, pasal apa kau punya involvement in this art, and apa lagi mau tambah. So Ian. Ya. Kau mau start? Boleh juga. Okey. Sila. Hai. Nama saya Ian dari Kambai Record Store. Kambai Record Store mula tertubuh tahun ni 1 September 2022. Hasil dia tercetusnya idea Kambai ini untuk buka record store sebab sudah lama macam kita ternanti-nantikan sebuah place yang menjual physical piring hitam, CD, kaset gitu. Sebab selalunya kita just macam mungkin purchase dari luar gitu kan. So macam ya sudah sampai masa dia untuk ada sebuah record store dan orang boleh datang di Kambai itu sendirilah. Then bila kau start Kambai Records ni, atau macam
Mungkin idea dia untuk macam starting Mungkin point dia. personally bila kau start jadi collector record sampai kau boleh terfikir mau jual segala-gala ni? Saya sendiri sudah start macam collect record dari secara serius dari tahun 2010 dan sampai sekarang lah. And saya memang minat yang lebih kepada analog punya, yang kau boleh physical, yang kau boleh format, yang kau boleh pegang semua begitu. And macam contoh kan, kalau record tu sendiri kan, kalau physical dia ada cover lah. And cover dia kan kau boleh appreciate ni, kau boleh tengok, kau boleh pegang, instead of macam kalau MP3 gitu kan, dia tidak cover bah. And dia just data. Yang ini kan dia press, dia ada groove dia sendiri, kau boleh rasa sendiri sound tu. Macam kalau kau scratch dia pun ada keluar bunyi bah. Konsep kalau macam format physical lah kan, daripada macam MP3 gitu. Tidak salah juga kalau MP3 macam kau tiada player kah, kau still macam boleh dengar dari yang macam MP3 format gitu. But ya, kalau saya sendiri saya lagi minat analog lah, format physical-nya. Ya. Then idea untuk start balik juga untuk adakan tu record sendiri dari ada satu kawan bah. Ini kawan rapat lah, macam dia ada idea untuk buka satu ruang berbagi, macam sharing untuk apa kan? Kalau lebih tepat bagi saya untuk berkolektif lah dari berbagai disiplin kan, dari art seni halus, dari musik dan segala-gala lah begitu kan. So macam dia ada buat satu postingan tentang itu tempat atau yang di sinilah ruang tamu ekosistem. Ya. Ruang tamu ekosistem. Ya. Ada ya, macam saya pun tertarik lah macam untuk membagi idea tu sendiri. Macam saya cakap di situ, kalau ada record store di sini macam best saya bilang, sebab ya kalau carilah di Sabah sendiri, kalau ada pun mungkin ada satu lah record store kan. So yang ini mau yang proper record store yang memang open untuk semua orang, public, tidak kira siapa kah, peringkat umur kah, boleh masuk sana, enjoy itu vibe record store itu sendiri. Dan ya benda tu jadilah macam dari satu komen yang spontaneous saja, benda tu jadi. Sebab mungkin dari segi minat dan interest yang sama lah, and mau berbagi lagi, tidak menglimitkan, apa orang bilang, tidak menglimitkan itu creativity bah. Kita mau tambah lagi satu, macam seni dia banyak cabang bah kan. So kita macam musik sendiri dia pun banyak juga dia punya sub dia sendiri. Jadi saya rasa lagi bagus juga macam ya kita buat satu space yang untuk apa, record store punya lah begitu. Mungkin jawapan saya tidak tepat sebab saya rasa saya sedang cakap apa yang saya rasa lah. Ya, macam cool begitu. So ya begitu. Saya rasa kan, yalah okey lah, mungkin kau fikir secara teknikal kau punya jawapan mana-mana, tapi kau boleh rasa bah dia punya passion kan, yang mesti mau ada ni barang. Ya, sebab sudah terlalu lama bah, macam kau sebenarnya itu community ada di situ. Cuma kita tidak dig out, kita tidak mau cari siapa begini, macam baru-baru kan time space making di ruang tamu sendiri. Baru saya terjumpa Maurice Theodore, aka Spirito Sancti Music Archive lah. Macam selama ni pun kami ada apalah macam idea yang sama untuk cuba melestarikan balik itu rekod-rekod lama lokal, especially Karazan punya records lah. So macam saya ada idea untuk cuba untuk collab dengan dia, dan kami ada buat satu perbincangan lah untuk talk tentang rekod-rekod lama. Dan ya jadi time space making hari itu kan, tanggal berapa tuh?
opening ruang tamu tuh sendiri ya. Alright. Kan deh, bila tanggal berapa deh? Bajumpa tuh ya, Bajumpa. Baju, oh iya, baju Pak ya. Bajumpa tuh ya. So begitulah apa yang saya mau coba sampaikan yang dari set Kambai, macam mana ide-ide Kambai itu sendiri, macam kita coba mewujudkan apa orang mau create satu awareness balik tentang format physical, mau kasih up balik itu vibe tuh record bukan record store lah, bukan semestinya record store, itu vibe format physical sendiri. Ya, itu sejak Reza. Oke. Nampak. Kasih stop dan record balik. Oh, ada kopi ya? Sila. Hah? Bagi dong dulu lah. Saya baru minum tadi. Oke, kamu ada apa-apa soalan untuk Dirang? Saya buka ruang supaya kita boleh berdialog. Ya, better. Ya. Itulah kan bersesi soal jawab. Santai-santai sini. Santai-santai. Aku lah, mau tanya, mungkin boleh juga lah dijawab oleh 33P yang ada. Saya pikir macam lain-lain jalur kan, semuanya Ya. minatnya masing-masing kan. Dan benda tuh malam ini juga kenapa ada dia punya perbedaan, tidak semuanya sama kan. Mungkin kita cakap musik tapi dia ada lain-lain kan, punya genre, punya subculture kan. Itulah mungkin pertanyaan saya, macam mana mau menumpahkan rasa cinta itu dengan apa yang kamu sudah buat. Mungkin dengan Ian kan, macam mana dia boleh rasa mengumpulkan piring hitam tu kan, boleh memuaskan dia punya minat. Adakah dengan banyaknya, adakah dengan langkanya tu piring hitam tu berapa tahun lalu dia dapat kumpulkannya. Dan macam mana pula dengan Alif kan, macam mana dia boleh rasa minat betul dengan musik tu kan, adakah dengan beat-beatnya ataupun macam mana crowd tu betul-betul merasai sedapnya itu musik kan. Dan begitu juga dengan Awang lah, macam mana dia boleh rasa puas bila dia tengok gambarnya di dalam crowd tu ada shining, ada tumpahan-tumpahan bir kan, dia snap kan. Jadi itulah kalau bagi saya, mungkin saya punya pertanyaan macam mana kan. Kalau macam saya, kita cinta dengan kerja-kerja advokasi pendidikan kan, sebabkan ada masalah sistem yang kita sentiasa suarakan. Tapi kalau daripada scene kamu semuanya, itulah saya mau tanya macam mana. Oke, saya jawab dulu lah. Oke, kalau saya sendiri, first itu kan start dari kita sendiri juga tuh. Kita yang akan spark itu ide untuk macam cara-cara dia, macam kamu first record, macam contoh kamu start itu vibe dia kan, kau rekomen orang macam mana yang sesuai, yang affordable, yang orang boleh miliki benda tu kan, player tu, turntable tu sendiri. Ya, begitu. Dan kita tidak boleh juga macam contoh kita ada rekod yang banyak, kita tidak ada, memang tidak akan apapun untuk macam boleh tarik derang punya minat. Kita mesti mau kasih tengok derang depan-depan juga, kasih play derang macam mana tuh groove itu stylus sendiri, track itu groove dia, baru akan timbul minat tuh sendiri bah. Macam kau just collect dia just macam bisa-bisa saja. Jadi lebih bagus macam kalau kita dapat macam demo lah kan. Macam contoh kita buat simple workshop lah, macam kau display kan satu player, kau macam display dia begitu. Mustahil tidak satu perasaan minat pun, mustahil tidak satu perasaan minat bah untuk coba mendapatkan player itu sendiri dan apa kan seterusnya appreciate dia begitu. Ya, itu jawaban saya lah. Dari diri sendiri ya. Kita perlu start dari kita dulu, macam mana cara-cara dia untuk tarik minat orang. Salah satu cara dia, kalau kami sendiri Kambai memang macam dari segel, tidak mau dari segel kami sih, kami lebih suka macam makin kawan-kawan, uncle-uncle ke anti-anti ke datang, macam bila ada Kambai sendiri,
kami pun tidak expect orang-orang macam uncle-uncle, anti-anti datang, bah. Macam tiba-tiba ada yang dari Papar, dia mau suruh kami pergi set visit di rumah dia, tengok records kan. Sebab Kambai sendiri ada idea untuk buat satu arsip Kambai sendiri yang orang macam ada buat contoh lah, buat macam apa orang bilang, macam research pasal rekod lama kan. Derang boleh pergi Kambai sendiri untuk buat derang punya rujukan, begitu ya. So ya itu yang kira macam Kambai coba adakan juga lah, wujudkan juga, bukan sekadar record store saja. Kambai sendiri mau yang tempat tuh, especially ruang tamu lah, kita jangan cakap pasal Kambai, kita cakap pasal ruang tamu yang orang boleh datang sini, boleh tengok apa yang ada di sini sendiri, yang ya begitu, macam celebrate apa yang ada di ruang tamu sendiri, dan yalah macam Jadi macam reference point begitu lah. ya begitu, Archival, archival begitu. Ya, gitu sih ya. Terima kasih. Macam panjang pula kan? Ya, begitulah tuh, mungkin dari diri juga lah, rasa minat tuh kan. Tapi kalau saya dari diri sama pengaruh kawan-kawan juga lah mungkin. Ya lah. Persebaya. Ya. Bila aku sudah terjebak. Nah, cara terjebak tu lah itu, follow kawan kan. Tapi mau keluar balik memang susah lah. Apa kau punya trip yang paling best? Macam apa dia punya feel yang waktu kau spin tu kan? Macam mana? Kalau spin kan. Okey, kalau saya Sedap. kalau saya spin satu memang untuk crowd lah. Tapi kalau aku spin untuk diri aku memang ada. So aku lain diri aku sendiri. Aku play, aku layan jadi diri aku sendiri. So begitulah. So maksud aku bila aku play depan orang tak ada pun aku nak kisah. Sebab aku play untuk diri aku sendiri kadang-kadang. Oh, aku nak layan reggae, aku layan reggae. Layan. So crowd tu nombor 2 lah. Ada, tiada. So ya bila tapi aku bagian 100% je lah bila ada kawan-kawan datang kan. Suruh main, okey, aku bagian 100%. Aku akan play. Okey, berapa jam? Okey. Aku tarik gitulah. So bila crowd tu nombor 2 lah. Ada tiada aku akan play untuk diri aku sendiri. Passion. Ya. So aku dah kisah, aku di mana-mana pun ada, aku dah kisah. Aku play ya, aku layan, minum air, stay, relax, layan. So memang itulah, kalau kau mulai piring kita memang itulah vibe dah. Dia tiada akan pento-pento tu, tiada lah. Adakah benda-benda yang kau feel macam kalau dia record dari US, dia ada itu bunyi yang begini sebelum dia punya lagu start. Bunyi Ah. raw tu lagi aku rasa wah best. Itu kalau first place memang ada bunyi begitulah. Dia bunyi crackles dia tu lah. Hissing sikit. Ya, itu lagi layan. Intense lah bunyi dia. Ya. Tapi cara orang lain piring kita memang gitu kan? Dia untuk diri dia sendiri. So, piring hitam ni kalau dia ada itu apa crackles. Itu apa yang membuktikan yang piring hitam ni lagi bagus dari piring hitam ni? Soalnya begitu first place. Kali ya? Yang quality pressing lah. ya. Saya rasa ini dari quality pressing di Kilang. Ya. Sebab dia ada juga yang dapat yang master dia kan, yang plate dia tu kan. Kalau dia berulang kali pun kena press, tapi kalau dikilangkan kan macam manusia kan, kalau ada anu sikit dia tetap akan efek dia punya quality sound. Ya, begitu. Saya rasa macam apa dari quality pressing lah. Iya. Tapi kalau sekarang punya press macam piring hitam ni kan dia lagi sangat sensitif daripada CD sebenarnya. Dia on kalau ada scratch lah. Kalau CD kau still boleh polish gunakan kan, Colgate ke untuk apa kan play kan. Vinyl kalau dia ada scratch sikit memang dia akan skip, dia akan stuck di situ. Begitu. Ya. kena jagalah. Wang? Ada mau tahu? Ya ada. And kalau sepa-sepa lah, yang kawan-kawan ada di sini time macam ya kawan-kawan sekalian kalau macam ada hati mau play records kan, just main saja walaupun macam tidak orangan kau masuk play saja macam kau enjoy lah records tu. Yang kalau tidak sepa-sepa lah di sini kan macam macam best mau try spinning, masuk saja Kambai sentiasa akan open untuk sepa-sepa pun. Mau pulang ada kita. Pukul 3 pagi. Ui, mana?
Wih, pinjam dulu. Kau bilang Ya. Kita mau kasih hidup tuh rumah, bahkan kita jangan kasih biar dia kosong. Walaupun tidak apa, kita masuk sih kita kasih just untuk dengar lagu, pasang lampu kah, apa-apa lah. Enjoy the space. Ya. Kita kena kembali kepada zaman dulu. Ya. Kita bagi ruang untuk semua. Ya. Bang, kau trip apa time? Apa kau trip time kau tu? Apa yang bikin kau puas? Apa yang bikin kau puas? Apa yang bikin kau? Sebab kau bilang kau tidak judge orang juga. Kau tidak, no. Bagi saya kepuasan saya kan dokumentasi dah. Sebab dalam gig scene kita nih kurang untuk orang yang dokumentasi gambar-gambar show apa semua. Dulu ya dah dalam 2010, 2009 itu masih banyak lagi fotografer yang shoot gig. Tapi during 2018, 19, 20 kurang. Sebab yang saya kenal fotografer yang ambil shoot gig semua pun sudah berkahwin. So, dorang yang memang tiada sudah ada turun-turun show. Jadi yang bujang nih, masih ambil lagi lah. Paksalah berkorban. Bujang Tapi kalau sudah kawin pun turun je bang. Bujang. Itulah dokumen. Kita jangan lalai. Itu sebenarnya mempromosikan diri. Woi, betul. Saya Hidden bujang. point. Dia bilang. Hidden point awang. Ada kau nampak orang yang boleh jadi pelapis-pelapis untuk benda-benda gini? Ini ada juga saya kenal begitu. Tapi kena bawa balik-balik lah kan, macam bawa pergi gig lah supaya kasih biasa tuh environment lah. Ya. Sebab bukan semua orang ni selesa dengan environment show gig apa semua ni. Lagi-lagi hardcore punk ataupun skinhead. Sebab dia agresif. Dong kau kena berani untuk masuk dalam mosh pit. Dalam mosh pit tu dia bukan yang lembut-lembut yang tidak. Tidak, Kau kepala kena- terantuk di bawah. Ya, kau akan rasa kepala kau terantuk kah, ya kena siku kah, kena lutut di belakang, semua tuh saya pernah rasa itu semua tuh. Benar rasa. Pernah rasa. Tapi enjoy lah. Ya, Dapat gambar tuh kan yang gila lah gambar nih loh. Jadi yang saya heran, kau berentap dalam mosh pit, dia punya logik ni, ya, okey saya faham lah, tapi mungkin orang tidak tahu. Okey, kau seakan-akan bertumbuk di dalam tu tempat, tapi macam kau bilang enjoy. Apa tu? Apa tu? Lain orang lain dia punya itulah, tapi macam kalau macam kami, macam saya memang dalam scene Kupang semua. Itulah cara kami berhibur, Yeah. gigi apa Betul. semua. Mungkin orang lain cara dong menghibur clubbing. Yes. Itu clubbing dong punya Itu cara tempat, live itulah tempat orang berhibur, kasih hibur diri. Kalau kami gig. Itu sih. Beliau bilang, oh kamu pergi tempat-tempat begini, kau tengok ganas, kau tengok dia orang punya perangai begitu. How do you explain to them? Benda ini sebenarnya part of our culture. So, kalau orang-orang yang tua dari kita nih, kita susah kasih paham orang bah benda nih. Ya, betul. First thing kau cakap apa? Ada tak? Macam okey lah. Contoh rock duel lah itu kan. Rock kedua. So macam bingung dia orang kan. Bingung. Crowd Ya, begitu. kadang orang tidak nak tahu kan apa nih dong tumbuk-tumbuk langgar-langgar tendang-tendang nih. Sakit betul. Tapi bagi kami itu benda biasa. Macam yalah contoh macam bapak saya sendiri. Dia pun tanya juga, apa kau nih pakai baju hitam gini? Lepas tu dulu rambut saya panjang. Dia nampak saya pergi gigi. Pendek lah tapi memanjang balik ke saya rasa nih. Itulah macam beliau saya pun dia tahu saya pergi gig apa semua. Macam dia tahu macam bagi dia anggapan dia benda tu negatif. Tapi bagi saya tidak. Dari diri kau sendirilah. Kalau kau bawa benda tu jadi negatif, benda tu akan jadi negatif. Betul. Kau kena pandai bawa diri ya itu salah. Jangan hanyut. Gitulah itu angkol. Tidak akan bergaduh lah. Mungkin jawaban yang lebih tepat kan kalau yang itu kan bukan dari segi umur betul. Mungkin orang tidak pernah merasai suasana itu sendiri. Itulah jawaban yang tepat untuk yang itu. Sebab macam saya sendiri kalau saya mau pergi satu tempat yang bukan saya punya circle memang akan rasa lain, Mbak. Begitu juga macam di sebaliknya kalau orang-orang yang macam beliau-beliau kan tidak pernah merasai keadaan itu sendiri. Dia akan pikir nampak ini negatif saja, tapi dia tidak lihat benda itu kan dari segi positif. Dia cuma nilai-nilai negatif lah dia nampak ini budak-budakan semua gini. Tapi
Kalau derang Kami sendiri punya ada di zaman situ. dulu mana ada begini. Ya, itu tidak begini. Tapi bila throwback balik lagi ganas kan. Yang macam ya kalau bilang gap pasal had umur tuh mungkin tidaklah. Cuma tidak pernah merasai keadaan itu sendiri. Begitu kalau saya. Oh, saya mau tanya kamu juga. Ada pelapis kah untuk ini barang nih? Sebab Macam ada sudah kan, Bang. Macam ramai yang terracun pasal piring hitam ramai kan. yang terracun lah. Tapi itu paling penting, racun orang tuh paling penting lah. Kalau kau tidak racun orang, benda itu akan berterusan lah. Saya mau racun nih kawan-kawan saya deh. kalau untuk meracun orang nih. Jom main piring hitam. Wah, kadang-kadang tengah main pun kawan-kawan datang tengok-tengok play. So, Dia punya range harga macam kau bilang tadi ada vinyl yang sampai 1,000 lebih. Tapi kalau dong excited ada kemampuan kah untuk Automatic ada kemampuan. Confirm ya. Confirm ya. Ini susah barang ni. Susah. Kalau tak terjebak memang susah mau keluar lah. bilang penyakit Ya. Benda tu kau akan beli. Bila kau sudah betul Kadang- kan. Macam dia Basikal dia lah, basikal. Kalau nak beli menyesal pula. tetap akan upgrade. Ya, sebab apa? Kadang-kadang satu tu dia ada satu ya. Bila kau nak beli terlepas dengan orang lain, nak beli tidur pula. Itu masalah dia. Jadi terpaksa juga. Itulah bang, passion kali ya. Itulah. kita stop ya. Minum dulu ya. Minum dulu. Minum. Surat apa lah? Japan. And go. Okey, saya ada soalan untuk saya ni soalan memang untuk kamu tiga lah sebab kamu macam lama sudah dalam kalau Ian lama sudah dalam scene, Alex pun lama sudah dalam scene, Awang pun lama sudah dalam scene, so tiga-tiga lama sudah dalam scene. Apa social skill yang kamu develop? Social skill yang baru yang kamu masa kamu dalam ini scene kan, apa social skill yang kamu timbul, kamu develop selama dalam misi? Ada tak social skill? Social skill. Contoh macam social skill kalau seorang yang macam saya mau baru belajar berniaga, sudah lama saya berniaga, saya ada social skill yang saya pandai kasih racun orang beli saya punya barang. Itu salah satu lah contoh dia punya social skill. Kalau kamu apa social skill yang kamu rasa kamu ada yang kamu beli share sama orang supaya macam kamu apa yang saya kamu tadi untuk meminati ini benda kamu perlu create curiosity kepada orang lain supaya orang lain minat sama benda. Itu salah satu social skill yang kita boleh ada dan secara subconsciously dia akan lahir. Selain itu apa nih kamu rasa yang ada yang kamu boleh share nih daripada Aku rasa buat event kali ya. Kalau saya jawab dulu ya. Bagi. Kalau saya sendiri ini yang saya sangka-sangka lah. Saya tiba-tiba ini terpikir side yang unexpected lah. Jadi sound engineer gitu kan, yang jaga show kan. Show kok jaga sound dia macam mana time apa show tu berlangsung, macam mana kok jaga tu quality sound yang selama ni saya tidak terfikir-fikir pun akan buat benda tu. Jadi Production. saya push diri saya cuba sabar diri saya untuk buat benda yang belum pernah saya buat. Macam ya lama-kelamaan makin ada ramai orang coba panggil lah macam Ian, marilah collab kita buat ini show, kita jaga sound bilang macam tapi event keramaian sendiri lah macam itu kan. Keramaian iya tu kan. Jaga sound apa kamu lagu gitu. Then satu lagi start buat lah macam record label sendiri untuk macam coba untuk release band-band lokal, especially Sabah lah. Band-band Sabah tidak kira genre pun macam ada plan lah selepas ni untuk macam lebih fokus untuk rilis dalam format physical piring hitam dedicate untuk band-band Sabah lah begitu. Ya, thanks. Mantap. Kalau cerita pasal piring hitam mungkin tu orang minat mungkin buat event lah kan, buat event
join event. Jadi mungkin lama-lama orang minat lah kali. So, bila kita buat event, member datang kan. Bila join event pun okey juga. Jadi event tu jadi variasi lah. Ada band, ada piring hitam. So mungkin orang datang pun, apa ni? Mungkin orang mula start minat kan. Kalau tempat lain mungkin iyalah, so, tapi kita sini baru start, mungkin itulah cara juga kan. Macam apa yang kita buat sekarang ni. Okey, tiba-tiba ada talk, ada piring hitam. Mungkin itu salah satulah juga supaya orang datang minat. Kita tak kisahlah event kecil ke event apa, kita buat je. Kan? Macam event hari ni lah. Ya. Yang last minute di plan tapi benda tu jadi. Itu yang penting lah saya rasa. Kalau event gig ke band je semua kadang-kadang boring juga kan. Betul. Mau je Jadi kita mesti relax-relax ada kan. disco sikit. Gitulah. Mungkin lama-lama ya, tahun depan kita banyak lagi lah. Apa yang mau dirancang pasal piring hitam memang banyak lah. So, kita buat event piring hitam. So, piring hitam di Sabah akan meningkat. Nanti Kambai pun akan lebih luas. Tapi dia pakai 2 lotnya. Mungkin perlu buat workshop. Wah, Lip, rasanya kau perlu buat workshop lah jadi DJ yang macam mana cara-cara awal-awal untuk apa. Iyalah, semua datang. Begitu. Tapi tahun depan Semua register. Macam mana tu soalannya? Saya lupa. social skill itu Macam gila mana ya kita tarik salah. orang kan? Ya, susah lah kalau hilang tu dah. Macam mana mau tarik orang untuk minat benda begitu. Apa yang kau develop? Macam sekarang kau pandai sudah. Oh, semua gambar kau. Gitu kan? Itu kan? Oh, jadi apa DJ lah. skill yang kau hebat Skill baru yang aku belajar lah selama dengan apa yang kau buat? berkecimpung dalam di fotografi macam gitu ya. Oh. Bukan setengah technical punya skill saja. Saya tahu di mana-mana momen yang smart untuk kau dapat. Macam yalah, macam kau dengar band ni begini, kau tahu part lagu dia ni, part ni mesti ada singelong. Part ni mesti ada orang akan craft, surf apa semua. Part ni mesti akan ada sesuatu akan jadi. Macam circle pit ke apa semua. Kau sudah tahu sudah yang okey lagu ni gini. Okey, kau ready suatu position kau di mana. Gitu je lah. Kalau itu band kau terkenal, kau boleh tahu itu rhythm formula di mana akan jadi apakah? Kau kena telaah dulu lah. Certain band yang ada kan kadang-kadang certain band ni kita tiada dalam Spotify, kadang-kadang ada dalam Bandcamp. Kadang-kadang biasa orang akan upload dalam Bandcamp lah. So kita akan contoh dalam list flyers tu ada sudah band tu keluar. Dan ada satu certain band yang, ini band mana ni lah, aku tidak tahu. Cek Bandcamp, kalau tiada kau kena ready lah yang okey macam mana lagu dorang, macam mana beat dorang. Itu dia skill yang dia keluar. Awang. Dia tahu dia mana part yang paling best. Mana part chaos, kau akan masuk sana. Tunggu macam orang circle pit, saya akan tunggu tu. Orang circle pit saya akan di sini. Jadi bila orang circle pit begitu, kau akan tunggu di sebelah sini lah. Orang pusing, kau nak kat muka dorang. Nampak tu skill tu. Nampak tu. Saya rasa kalau dari set saya nampak Awang sendiri dia banyak berdeal dengan band-band lah. Dia banyak communicate dengan band baru, band lama yang dia sendiri tidak tahu ni yang macam kira macam, oi booking agent band. Abang Dia sendiri protected. tak perasan sebab kalau saya sendiri, Iya, Awang banyak betul buat kan? benda begitulah macam Betul. benda baru kan saya rasa. Apa-apa semua cari abang je kan. Padahal saya bukan jenis yang banyak cakap. Jenis yang bila saya selesai dengan orang tu baru saya banyak cakap. Macam sekarang ni saya nembus ni. Kasih keluar sikit. Awang Sulfala. Apa? Arkib Awang Sulfala. Oh, arkib. Okay, one day lah. Tapi boleh tu kan? Banyak. Buat Tapi adalah plan lah. shoot yang paling best kan? Ui, best tu. Ada plan juga mau buat macam photobook begitu. Ya, Macam zin begitulah. Zin lah. Foto zin begitu. Iya. Ya, yang Ada band-band plan yang je buat begitu. tahun depan bang. Bukan kau pernah exhibit juga foto-foto kau dulu? First sebut yang masa in Barif. Masa ada buka sana di rumah tu rumah. Sana lah. Tu first. Oh, ada juga. Tapi tu sikit je lah gambar. Tapi tidak banyak juga. Mau tunggu Sigen ni buat solo exhibition. Alright, saya buka satu kali lagi untuk komen terakhir atau soalan terakhir. Saya buka sampai ujung lah, sampai ujung. Siapa mau? Kalau ada apa mau disampaikan ketidakpuashatian? Ada orang mau dukung kita apa? Tak tahu kan dendam tu. Oh, artis abang tak Gambar aku lah kan.
Kalau tiada, Si Sam tu banyak soalan tu. Habis Sam, kau hari tu bertanya-tanya, ada tanya-tanya lagi. Kamu nanya? Fighting lagi. tidak. Kalau tiada, Malu lah, Santo. boleh nggak malu? Dah jadilah. Nanti kita cerita di belakang lah. Kalau aku sama blues lah, blues. Ah. Kalau macam blues, soalnya contoh macam kalau macam gig, biasanya kalau di Ah. sini kita selalu kita kasih gig campur kan. Ya. Kalau macam kamu macam mana tuh kamu mau blend in? Kalau macam band-band Sebenarnya di Sabah ni kau tempat lain. Hai. Sebenarnya kan kalau kita tinggal tempat lain lah, dia kalau band siap, kalau DJ tu DJ siap punya gig kan, tapi yalah di sini macam aku satu orang, tiada pula member aku. Jadi terpaksa lagipun kalau gig kan member juga bila boleh jom main, aku okey je member kan. So aku pun bingung. Durang main bawa gitar semua kan, yang kau bawa set macam mana aku mau bawa ni ah? Tapi aku fikir nombor 2, aku kasih boleh sajalah, angkat semua, setup di meja, setup, okay go. Begitu. Tapi bila jadi tu event tu macam nampak smart lah, macam dia ada variasi kan. Ada DJ, ada band. Ya, itulah. Tapi Ada after sekarang party pun lah. macam ada juga, macam sebelum ni Rock the World kan. Macam Rock the World pun ada 2 juga. Dia macam ada satu set untuk tempat DJ, untuk band. So sekarang macam begitu banyak sudah kan ya. Dendon pun belah-belah situ banyak sudah. Sunbay pun. Sunbay, so dia ada part-part dia lah. Ya. Oh Ya. Nanti ada tahun depan ada mixtape nanti, jangan lupa. Gitu. Tapi begitulah Pak. Tapi ya, tapi bukan juga aku promote aku seorang DJ, bukan. Aku cuma support event member kan, bila ada member buat event. So dia nak mau main, so aku mungkin dia appreciate juga apa yang aku buat, so sama-sama lah. So kita buat lah sama-sama kan. Ada orang kata ada orang yang nombor 2 lah, yang penting kita enjoy siap. Begitulah. Ya, bukan juga DJ yang pro kan. Cuma kita buat variasi, mana event yang kita boleh support, kita support lah. Begitulah. So ya, jangan pula orang anggap macam jadi orang yang pro kan, tidak juga. Macam biasa ya, cuma untuk support event member dan kita sama-sama buat event tu variasi. Padahal susah tu juga, fikir 2 kali lihat tu. Orang buat gitar siap, yang kau berkata bawa mixer, bawa tu di atas stage. Memang ada struggle dia. Memang ada struggle, tapi aku fikir nombor 2 lah. Yang penting event tu jadi, apa semua kita buat 100%, orang enjoy. Tengok lagi-lagi Sabah kan macam kurang juga. Tiba-tiba orang main piring hitam pula di atas. Macam bingung juga tu orang. Tapi ya itu satu variasi kan, satu yang baru mungkin baru kan Santo? Nah, Santo pun hilang lah. Dia pun lost. Mungkin sudah. baru je kan Santo begitu. Untuk blues ya lah. Nah, backup aku. Aku sebenarnya ada backup aku belum sampai lagi. Dah lah. Kalau macam aku berminat je vinyl. Tapi mungkin ya lah, vinyl ni kan perlukan dana yang besar. So kalau Oh, macam ya, aku betul. berminat mau macam jadi macam band. Kamu macam mana? Untuk permulaan. Apa basic kit, apa vinyl? Starting kit lah. Starting beli player lah kali ya. Player. Player. Aku rasa kau pun ada player sudah kan? Belum. Belum lagi. Sama orang yang lebih otai. Yeay. Wah, beli lagi. Cari player lah dulu kan, cari muzik mana yang kita minat. Layan je dulu. Sebenarnya apa yang muzik kau minat tu kau boleh juga share dengan orang. Contohlah kau main punk kan. Kau boleh je play. Bila ada gig punk apa kau join, kau boleh je play yang muzik punk yang kau main tu. Orang pun boleh layan juga. Dia bukan yang kau DJ yang kau main pento-pento. Dia macam salah satu dia mungkin kita share lah apa muzik kita minat. Weh, lagi-lagi ada kawan yang bawa kan. Kalau macam aku tak je promote tu. Aku main bila ada kawan invite, aku boleh siap. Lagipun kadang-kadang event tu pun kawan juga kan. So mungkin dia pun mau yang
variasi, so join je lah. Tapi muzik apa kau minat, kau layan je lah. Dorang, kau ndak boleh ikut juga kau nanti kau main dangdut tak, mana boleh. Itu kau punya passion muzik tu kan, kau mainlah muzik kau. Jangan marah, Jangan jangan marah. marah, jangan marah. Kami backup kau ni, boleh Itulah. Itulah. Beda boleh kan? Satu ya, satu. Untuk di Alif Zen. Semua kena tembak. Tapi itulah cara spontan je ni. Dia macam Highlight pada itu. Lagi, mana lagi? Yo kan. Alif Zen. Ni mungkin saya sendiri lah, mungkin baru jalan yang kebaruan je lah dalam yang nampak ni kering hitam semua ni kan. tapi tempat luar dia memang sudah lama lah kan. Ya, betul betul. Saya memang kebaruan nampak yang kering hitam DJ lagi semua gitu kan. Kau rasa dia tren yang akan naik dan turun secara mendadak atau Ya, naik mendadak dan habis dia itu sekarang turun ni macam mana? mungkin sebelum Covid tu dia memang tak tahu dah trend ke apa, tapi bila ada banyak record shop, bila KL lah kan, macam banyak record shop tu terus ada album artis-artis lokal kita macam Couple, bila keluar piring hitam semua orang mau beli tapi tiada player. So dari start situ banyak Hujan dulu pernah keluar LP kan. Start situ mungkin budak-budak pun start sudah beli LP. Yang budak-budak baru, yang budak-budak macam underground, budak punk, grindcore tu memang sudah lama kolek-kolek piring hitam. Memang album memang kebanyakannya keluar piring hitam. Tapi yang budak-budak baru mungkin tak jalan baru kan. Memang orang start daripada lokal-lokal lah aku rasa. Bila ada RSD, ada band ni kasih keluar LP, jadi mesti orang mau beli. Contoh lah di Korea kan, semua dia tidak player pun dia mau juga beli. Start begitulah kali. Jadi start orang mau beli album lokal band tu contoh. Jadi secara otomatik dia terpaksa beli LP. Kalian mungkin juga lah kan? Ya. Ya. Jadi dari start begitulah. Lagi-lagi diorang kasih keluar macam limited kan, lagi orang mau beli. Kadang-kadang orang beli pun diorang simpan ya, lepas tu tunggu 3 tahun jual balik harga mahal. Biasalah tu. Ya, makanya begitu. Ya. Stop siap. Alif. Ya. Si. Itu memang nama Ya, dia memang nama betul lah. Namanya sih. ada itu vibe yang macam zaman aku Wah. dulu punya apa cerita tu? Apa cerita Macam dia? kami terjerumus ke dalam Dia mungkin subculture jugalah. Subculture daripada London kan. So saya memang asal daripada skinhead lah. Kan daripada skinhead tu memang ada pecahan-pecahan dia lah. So daripada skinhead tu saya ada satu pecahan, iaitu kategori subculture tu yang orang bilang skinhead reggae bah. skinhead reggae. Ya. So dorang tu akan bermain muzik-muzik reggae lama lah. 70s, 90s begitulah. So dari situlah saya collect muzik-muzik reggae, soul. Reggae soul. Ya. So tanpa sengajanya dia begitulah. Dia begitulah subculture daripada tu yang skinhead punya culture tu. So ada pecahan kepada muzik-muzik yang melayan muzik reggae gitu. Saya fokus itulah. Saya ke arah gitulah. Ya. Sampailah sekarang collect muzik-muzik reggae, soul. Dan bawa ke sini. Orang first tu memang blur-blur jugalah. Ya. Bawa ke sini. Ya, maksud maksudnya kau culture di tu Malaysia. Malaysia tu memang sudah lama lah kali. Mungkin Black Cal sudah lama lah. Ini yang ucap ni di Sabah ni Di lah. Sabah mungkin lah kan Yan? Baru Ya, kan? dia Mungkin lah macam, kan? Mungkin ada lagi, mungkin kita nak nampak lah. Mungkin ada lagi lah tapi kita nak nampak kan. Macam mana penerimaan orang Reggae Kalau soul, yang reggae 60s. dulu waktu tahun 2019 lah, bukan lama juga lah. Dulu ada kami ada buat satu event bah. Event beginilah kan, muzik-muzik reggae. Tapi yang datang tu budak-budak skinhead lah. Jadi budak-budak skinhead tu memang sudah tahu lah. Cuma yang macam kita yang sekarang ni pun macam banyak sudah kawan-kawan aku yang bukan ke arah skinhead, so macam boleh terima tapi sikit-sikit lah. So apa dia bawa ni, macam bingung-bingung sikit lah. Kadang-kadang apa dia? Ya, kadang-kadang gitulah. Kalau ada satu event lah kan, bila kita play reggae pun kadang-kadang orang blur juga sebenarnya. Cuba macam mungkin dah boleh terima lah kan, musik apa ni. Kadang-kadang reggae kan semua orang tu Bob Marley ya. Jadi kombin musik-musik terlalu lama ni macam orang tak boleh terima. Ya. Terus yalah pelan-pelan lah tapi sekarang ni
mungkin kawan-kawan drama yang bukan semuanya lah budak skinhead, so mungkin saya akan spinning musik-musik disco gitu. Begitulah. Jadi semua orang boleh terima, enjoy. Begitulah. Lagi satu, itulah sebenarnya aku koleksi tapi kadang-kadang ada kawan kan, kau boleh main enggak? Main saja lah, kita mau enjoy kan, kadang-kadang event kita perlukan variasi lah. Ada band, ada spinning record. Jadi kita memvariasikan lah sebuah event tu. Bila kau cakap main, specifically apa ni? Main tu kita spinning lah record kita. Yang kadang-kadang kalau setengah orang tu, durang ada record-record yang memang rare lah, kau tak akan boleh dengar di mana-mana. Durang je ada. So kadang-kadang kita perlu datang lah untuk dengar yang record dia ada tu. Kadang-kadang ada je lah record 2-3 keping yang aku rasa macam rare jugalah. Boleh dikatakan satu keping 1,000 lebih jugalah. So kadang-kadang orang lain tu tiada, tapi kita ada. So kalau macam ada kawan-kawan, dia ada, orang akan datang lah untuk dengar rekod tu. Itulah antara value rekod tu lah. So, okay, yang saya faham sekarang ni lah. Spinning ni maksudnya dia bukan jenis macam kau pasang radio, kau layan Despacito. Oh, jam tidak lah. Dia It's more like you're going back in time, appreciating the sound yang dari zaman tu. Kau appreciate itu. betul. The arts of ini vinyl records ni lah. Dia macam exhibition pula kan? Macam kan. Macam kau exhibit orang lain. Dia macam gig. Dia macam gig, tapi kau di situ kau punya acts untuk yang kau perform tu as DJ spinning. DJ lah, kau datang di situ kau as DJ, kau spin record-record lama yang orang dia pernah dengar gitu. And lebih kurang lah, sikit lah exhibit gitulah. Begitulah. Tadi Liv pernah cakap there's a difference between spinning sama DJing. Macam ada jangan macam kalau kita sebut pun DJ memang kita tahu lah yang si DJ punya macam macam itu. So kalau dalam subculture tu kadang-kadang dorang panggil yang main musik reggae dorang panggil selector. Selector ada. So begitulah. Kau seorang selector juga. Boleh ya. Kenapa saya dengar macam lain kan? Itulah sebenarnya benda ni sudah ada lagi atas itu yang macam mana ya ada. Lain apa sikit lah kan. Mara DJ nanti. Begitulah. Tapi itulah permulaan memang susah, tapi sekarang ramai sudah. Sebab benda ni aku rasa mungkin orang ni sudah main sudah lama, tapi untuk vibe yang ke bawah yang macam event-event piring hitam tu mungkin barulah. Barulah. So tapi tempat lain memang sudah lama lah. Cuma untuk tempat kita ni tak tahu lah kan baru kan, tapi bagi aku mungkin baru kali. Tidak semua lah yang orang masih anggap macam tidak semua orang masih main dengan piring hitam di KK ni. Dan bagi saya Alif sendiri antara yang awal lah yang start bawa tu vibe DJ spinning punya yang actual record punya spinning kan di Sabah lah. Sebab saya pernah notice dulu dia pernah live sendiri di Mas kan. Itu lepas event tu Sana first time berjumpa juga. So yang datang tu so yang datang tu pun dorang memang tahu tu culture ada. Jadi budak-budak skinhead memang sudah tahu lah tu culture. So time tu adalah budak-budak daripada Manila, dari Indonesia. So sebenarnya sebelum Covid tu memang ada juga, tapi lepas Covid so event tu postpone, dah tahu lah mungkin tahun depan akan ada lagi lah. So memang time tu memang ada budak-budak piring hitam yang main. So macam dari Singapura ada, Indonesia ada. Tapi memang vibe dia macam kau rasa kau macam di Jamaica. Ja. Tapi begitulah Tapi is it specifically just for reggae? I mean reggae soal just macam-macam musik. Tengok orang lah, orang tu mau main musik ni dia fokus musik tu je lah. Tapi saya start daripada itulah, reggae, ska, soal gitu. Bass, memang bass. Beli record. Pergi Kambai, enjoy. Racun. Tapi itulah kalau macam dia nampak lebih cool lah kali kalau main piring hitam kan. Saya rasa dia bukan cool. Kan? Dia lebih macam kau appreciate cool. Dia cool. Dia lebih dari cool. Dia berbagi saya sendiri, dia lebih dari cool sebab benda tu macam saya cerita tadi, kau boleh pegang bawa. Kau terasa benda tu macam begini yang kau boleh tengok, kau boleh baca lyrics dan sebagainya lah kan. Dan dia lebih dari cool lah bagi saya. Kau appreciate dia lebih. Awang. Awang. Saya kenal Awang mungkin
lain dari saya kenal di Ramli lah. Nervous nih. Saya tahu dia punya, kami selalu bincang pasal dia punya photography skills. Dia punya gambar-gambar sangat dia pergi punk gig, metal gig, pergi apa gig lagi? Segala gig lah. Semualah orang kawin celah setiap pergi. Hari raya. Ada. Taylor. Terus kalau dia punya style penggambaran tu kan, kalau dia gambar certain types of pictures dalam ini gig kan, kau tengok sejak kau boleh tahu ini Awang Sufala punya kerja. Ini memang si Awang punya foto ni. Sampai kita tahu berapa kali saya paksa kau bikin solo. Macam balik-balik kok tiap tahun kau paksa. So this guy has very big potential sah. Dia punya skill, dia punya pemahaman tentang the logistik untuk ambil gambar. Because kalau kau pergi gig punk, di mana kau mau berdiri ambil gambar? Di mana kau mau menyesuaikan diri kau dengan kau punya lens yang besar gila. Betul. And to take all these good photos. Kalau saya boleh share nanti in post editing saya akan tunjuk di video ni lah. So Ya. apa perasaan kau waktu kau buat semua ni? Apa thrill dia waktu kau? Actually kan. Mau cakap apa? Ya kan. Tidak. Saya start shoot untuk macam show gig punk apa semua. Masa start Mas buka Mas KK Live. Masa tu saya first shoot dan macam passion tu macam 100% saya bagi di sana pak. Sebab sebelum ni memang minat fotografi tapi saya main street, portrait apa semua. Dan saya nampak Mas tu saya bilang, ini macam satu tempat yang saya boleh cuba benda baru. Tapi saya selalu pergi gig, tidak selalu dalam scene. Jadi saya cubalah untuk shoot. Dan sebanyak bila saya tengok fotografer yang pergi gig, dorang shoot macam dorang tapuk-tapuk wah. Dorang bukan dalam crowd, macam di tepi stage, dekat speaker, atas stage pun belakang-belakang stage begitu. Tapi kalau saya macam dia tidak masuk dalam tu music, macam bukanlah musik, dalam tu scene bah, dalam tu environment. So macam saya punya style, bila saya shoot gig, saya akan masuk dalam crowd. Crowd Saya mau nampak satu video si Rizzo. Itu mungkin video TikTok ke apa tu yang dia just in this one gig lah. Memang saya nampak dia sedang bos juga. Macam mana kau fokus? Okey, cuba kau cerita. Okey. sebab saya tidak fokus saya masa environment tu, saya lagi suka bila interact dengan crowd, dengan band. Kamu cakap okey semua ambil gambar kamu. Tidak, saya tidak cakap. Saya just masuk dalam crowd, join lah, mosh pit tu apa semua. Tapi kamera tu memang high risk lah untuk rosak. Confirm. Macam satu pengalaman di Jepun, saya pergi show di Jepun lah. Dan masa tu, dialah orang Jepun kan. Tapi masa tu kan, dorang ada dalam pub bah show tu. So dorang ada pegang cup beer, banyak lah kan. Jadi kau pun nak tengok, oh kalau bahasa ni gamble je lah saya cakap. Saya masuk dalam mosh pit tu, gambar dan ada masa tu satu lelaki tu lah. Dia mosh dan puff, basah belakang saya separuh badan saya dan kamera saya basah. Tapi okey lah, kamera tidak masalah juga. Tapi gambar puas hati lah. Itu yang paling penting tu. Ya. Itu paling penting. Jadi aku tergambar singa siku ni di lens sudah Oh tidak lah. selesai. Tapi mostly banyak gambarnya, banyak blood and sweat lah, yang berdarah apa, Tapi berpeluh by apa this semua. time saya rasa untuk KK punya scene memang dah kenal sudah lah. Oh ini orang fotografer. Kita kenal. Awang. Saya tidak tahu lah orang kenal saya tidak. Oh, awang fotografer. Awang. Awang ni awang. Awang. Awang kan dari. Minta gambar pro. Emosi. Ada juga begitu. Oh ada. Alah, macam kita macam sesuatu atas stage kan. Oh. Gambar-gambar band tiba-tiba macam crowd tu, bang, gambar lu bah satu. Peace. Bagi lah satu. Itu sih lah. So, okay, sekarang kau gambar-gambar, kau pergi gig, kau gambar-gambar, kau pergi gig. Ada benda yang similar kau nampak dalam kita punya gig yang lokal ni. So, kau nampak benda-benda, kau dokumen scene dia begini. Ada anything yang kau perasan tentang orang Sabah and gigs? Ada benda yang kau perasan yang mungkin orang lain tidak tahu? Saya rasa macam tiada, sama aja. Di Jepun pun sama. Apa yang kau macam mana? Beza crowd lah mungkin. Setiap show tu bukan crowd semua selalu penuh kan.
Macam certain gig ada yang Ya, sikit. betul. Ya. Saya pun setuju lah yang Ya, kan? apa sebab kadang-kadang audiens yang datang akan efek juga dari kau punya Yalah. tangkapan anu kan snap gambar. Ya. Pernah satu show tuh saya pergi, crowd dia cuma 2 orang. Waduh ya. Ya. Kau expect yang ramai kan, tapi bila kau datang kan band ada perform sana nih, terus kau masuk kau tengok crowd 2 orang. Ah shit, macam mana kau mau kasih ubah kau punya gambar tuh? Ya, kau mau Yang kasih, dua orang macam mana ya. kau mau kasih nampak tuh crowd macam tuh gambar tidak nampak kosong bah. Pas kalau kamu dok pergi depan sikit aja. Jadi band Boleh atas adjust stage, adjust sikit depan sikit, dorong 2 gini aja. Full frame lah, nampak dorong 2 dan ada band, vokalis. Tidak nampak lain di belakang. So, kosong. Foto juga nanti saya kasih share. Nanti saya cek balik lah. Itu dalam banyak sudah bergambar. Berapa banyak gambar kau sambil? Kalau band saya rasa Agak-agak. more than 100 lah. Ya lebih saya rasa. Saya rasa ya. Lebih Dan banyak band-band yang saya gambar pun ada yang minta pakai untuk cover LP, CD dorang, EP apa semua. Dan sistem bukanlah sistem. Cara saya tidak minta bayar. Trade. Mission band Ya. band apa? Ya. Band apa? Mission. Banyak lah macam Sweet S pun pernah pakai gambar saya pakai untuk LP, EP ke apa? EP, LP. Macam band Australia pun ada pakai. Banyak lah, tapi cara saya straight Mantap. saja. Saya tidak minta bayar macam dorong konteks saya macam boleh kami minta gambar tu high res tu cakap. Kredit lah kali ya. Terus saya bilang okey, kita trade lah saya cakap. Macam sistem macam punk punya style kan, trade. Saya tidak minta bayar. Macam bagi high res gambar email ke Google Drive dan dorong bagi LP tu lah. Baju, button. So mostly saya dapat macam tu saja. Trade saja. Itu saja. Dadah. Oke. Stop siap. Kita kena menghormati masa. Saya akan tanya soalan terakhir lah. Gimana? Saya rasa kamu tahu music scene di KK ini macam mana, dia punya baik buruk, dia macam mana orang masuk gig tidak bayar beli tiket macam mana, orang yang Spray. tiket punya cousin macam mana. Dari segi itulah, dari segi penjualan tiket, dari segi cari makan dengan music, dari segi survive. And kalau kita mau kita punya generasi seterusnya bikin music as something yang sustainable, mampan. Apa kamu rasa lah, tidak ada memaksa kamu beginilah dia punya cara. But what do you dream of having untuk kasih betul ni keadaan? Motivate orang kali tu ya. Suruh beli tiket. Dari segi fotografi, dari segi vinyl, record, macam mana dengan apa yang kamu boleh buat sekarang, apa yang kamu buat untuk contribute dengan permasalahan kita sekarang? Maksudku yang macam dari segi macam beli tiket untuk tengok show gitu. I guess untuk bikin ini music scene jadi satu benda yang Lebih general. nanti kita punya anak-anak akan cakap, Pak, saya mau jadi musician nanti bila saya sudah besar. Kalau kita cakap sama bapak kita mau jadi musician, kena lempang saya. Tapi kalau kita mau membolehkan Iya. kita generasi yang akan datang mau jadi benda-benda yang kita suka ni, Kita perlu saja tolak mindset lama, Ya betul. ambil mindset yang baru. Sebab kalau dulu mindset lama ni kan still mau yang kita pun macam saya pun main band kan. Saya still stick dengan DIY main ethics. Tidak main tidak dibayar gitu kan. Tapi bila pikir balik, saya sudah buang masa saya punya minyak travel di mana-mana just for free show kan. Macam saya rasa lama juga tidak ngam juga lah. Sebab ya kita ada benda lagi penting untuk mau kasih untuk sustain diri lah, macam kita ada komitmen lain juga instead of just play free show kan. Tapi tengok keadaan lah. Macam kalau itu untuk total DIY punya free show, kita go saja. Tapi ya payment ni pun macam saya ada tidak saja lah untuk buat masa sekarang. Tapi kalau untuk yang lain orang
dia ada persepsi yang lain bang terhadap yang macam komen band, komen profesional band kan memang kok mau bayar band tuh juga kan. Ya, saya rasa mindset lama kita tolak, ambil mindset baru. Buat create satu mindset yang kau boleh pandang di hadapan bang. Macam mana untuk generate itu keadaan lebih bagus. Ya, begitulah jawaban saya. Ya, begitulah tuh. Ya, sama lah tuh. Buat ya macam tukar lah kalian sudah. Jadi yang dulu tuh buang lah kan. Maksudnya Sekarang pun mindset- artis ya, mindset yang anu lah, maksudnya yang kau rasa itu benda kan tidak betul bah, tapi still kena pakai. still ikut pintu belakang. Karena si jalan juga yang siapapun ada juga mau anu nih yang benda lain mau apa kan komit. So saya rasa macam ya dari mindset lah. Iya. Mindset kita kena ubah lah, sebab kita punya era mungkin sudah lepas. Sekarang generasi baru bah. Generasi- Kita tidak tahu apa generasi baru punya pikiran bah. Betul. Mungkin lagi advance dari kita, ya kita beri peluang dengan yang lain untuk apa nampak dari apa yang kita pernah buat, and kita coba paham apa orang punya apa permintaan, apa orang mau. Kita tiap beli pakai kita punya apa juga mindset yang dulu yang apa nih, kita mesti develop benda baru lah bagi kalau saya sendiri. Ya. Kalau kau mau jadi musician yang serius, kau kena jalan yang betul lah. Sebab gitar pun bukan free bahkan, semua jack apa semua pedal semua mahal. Tapi sekarang musisi pun boleh cari duit sebab show pun sekarang mana ada sudah murah-murah tiket. Sudah mahal-mahal. Payment pun macam boleh lah sudah. Boleh lah jadi musician memang sekarang memang boleh lah aku rasa. So lepas Covid ni banyak show. So artis pun payment orang kau-kau je orang bayar. So jadi musician tu memang boleh lah sekarang. Dulu lah mungkin tak boleh lah, kena marah. Sekarang aku rasa macam boleh. And satu saya tertanya-tanya lah, macam kalau di tempat lain boleh kena bayar, kenapa sini tidak boleh buat yang begitu kan? Ya betul. Kok macam event show tu kecil sih ya, Betul. tapi semua band kena bayar. Betul. Kalau di luar negara komen kecil-kecil macam mana pun tetap kena bayar gitu. Betul. Itulah kenapa saya ini yang seperasan lah, band-band luar boleh di sini macam saya dari overseas lah gitu. Jarang dapat travel di sini. Kalau di sini kita yang baru just untuk kepakan, coba kita try. Betul. Guna itu idea. Betul. Every band yang main kena bayar Ya. oleh Dia organisasi. nak kira lah dia luar ke lokal ke, kalau boleh Ya, saya rasa kau perform 100% untuk audience, untuk event kau. Tapi kau kena appreciate juga artis tu. Dia lokal ke apa, takkan kamu. Tapi itulah kan. Itu saja macam ni. ya, Ya, tidak semestinya ya. apa yang jawaban dari saya ini betul. Orang tidak semestinya orang perlu setuju apa yang saya Ya, cakap. betul betul. Sebab ya orang pun mungkin ada jawaban sendiri kan. Tapi itu saya punya jawaban lah. Macam ya sudah sampai masanya, macam kalau show band kena bayar walaupun kau band baru bayar. And kalau tiket show bagi saya tengok keadaan macam mana lah. Kalau tengok juga macam backline dia apakah macam power kan yang mahal kan. Sound better dari apa yang dari show kecil. Tidak heran lah kalau tiket itu mahal. Kena tengok juga lah organizer, kena paham organizer juga. Sebab Ya. satu show tu kita pikir sewa venue, sewa backline semua. Kena win-win lah kan, kena Kena dua-dua win-win pikir lah. lah. Bikin organizer je lah. Patah je organizer tu kan, Iyalah. keluar duit. Kena appreciate juga Ya, band. iyalah. Sebab band pun praktis jamming bayar. Betul. Masa apa semua, Dua-dua lah semua kali. kan, beli gitar, beli pedal, praktis. Jamming bukan free mah, kecuali kau jamming di rumah lah. Kau ada jamming studio di rumah kan, suka hati kau lah. Ya, dan sebenarnya di Tapi Sabah elektrik sendiri bayar loh. di Sabah sendiri banyak band-band yang bagus. Wih, gila. Yang Sabah. kalau kita tengok dari segi apaan quality musik, orang buat banyak yang bagus, Betul. tapi ada mungkin ada rasa takut untuk keluar dari itu konteks DIY sendiri kan. Ya, kalau coba derang keluar dari itu konteks DIY itu sendiri, saya rasa mungkin derang boleh dapat lagi better apa yang ada sekarang. Betul. Begitu. Banyak band Sabah ini memang banyak bang, cuma orang tidak tahu dan tidak diekspos berhabis nih. Ya kan. Hmm. Kita kena tu lah tu buat interview, lepas tu publish dekat media sosial band ni. Itu bagus ya tu.
kan. Jadi orang boleh tengok, band apa nih? Coba try search. Oh, best pula. Kan? Rupanya si restoran terakhir ni macam Kan? mau satu episod. Iya, Tambah lagi. Tambah lagi, Pak. Oke, kita kesuntukan masa. Minta maaf ya, Pak. Oh, gitu ya. So, thank you Ian. Thank you. Si Ian punya jawapan kan, saya banyak yang saya masih lagi belum paham, tapi kau tahu ni dari hati. Tapi macam banyak lah aku mau cerita nih. Banyak lagi nih, ada lagi, patu gila. nih, ada patu nih. Banyak gila. Tuh, ruang dia. Sambung. Banyak. So okay, thank you kamu semua. Belum lagi musik cerita. Beli. Oh ya. Ya. Nah, kan ada lagi kan? yang kamu Bang Ruk Sulap punya apa? Latest EP lah kan, mini album. Yang ini derang dedicate hasil dari ini rilisan 100% dari itu pembelian akan terus disalurkan kepada fundraising mini hydroelectric di Kampung Penelangon Ranau. Jadi dengan pembelian itu orang-orang kampung di sana akan apalah menikmat jawaban yang ngap kan tuh? Menikmati Cahaya. dapat cahaya lah. So ya harga 60 kan Mas? 60. Dia ada poster Harganya. 2, dia ada button, stiker, Poster. ada dapat sign lagi dari si Adi. Ini art siapa nih? Ini art siapa? Dan Kamilah Bang Sulap. dan Pangrok Sulap apa tuh yang apa? Apa? Pangrok Sulap punya apa? Macam mau cari volunteer itu, Bang. Oh, volunteer. Oh, untuk project Ya, ini, dari nanti project penulangan itu sendiri akan macam mau invite siapa-siapa lah yang mau volunteer untuk join itu pemasangan mini hydroelectric di Kampung Penulangan Ranau. Jadi boleh anulah kontak-kontak. Ya, check it out. Bila itu mau start? jadi Oh, game tunggu dulu. experience. Mungkin next year lah. Tidak tahu bulan berapa sebab sekarang masih Cari mengumpul kasih dana. fund. Ya. Kalau saya sendiri bagus pergi lah. Kok dia punya excitement dari luar dari jangkaan kita lah. Maksudnya environment dia macam mana kan? Salah bangun tempat. Sepeda kembang. Thanks kawan-kawan. Thank you. Thanks kawan-kawan. Selesailah sudah sesi ketiga ni untuk malam ni. Kamu yang sudi boleh tengok sesi ketiga di YouTube. Ada banyak benda yang berat, banyak benda yang ringan. Ya, komen, subscribe, itulah. Like, follow, and subscribe. Itu saja lah. Terima Mantap. kasih. Selamat malam. Guys, di cafe ada menjual makanan juga, so boleh check it out di belakang. Si Dayang name-nya apa? Rana. Oke, sudah kan? Banyak